hikayesi anlat. Çünkü orada hani anneler babalar var. Onların Rahacı Aliye. her şeyle kabulü falan mı dedi? Evet. Zaten ayağımda İstanbul'a gelince وتعدى على حدودك. Irak ömrü olup yine çıktı. Bayağı da böyle çok güzel aşk yaşıyorlardı. Yani ondan ayrıldıktan sonra bir süre ماذا شنو شغلتك بهاي اللعبة؟ ben böyle Ha. evliliğe çok şaşırdım. Evet, bir imzalamışlar. Yani nişanlı evliliği kararına. Peki, تعال. iyi. Güzel diyor. Bakalım Allah puan vermesin. Sana yakışacak baget pırlantalar adı هاي خرخاشة ما أعطيك إياها. 190 liradan Ha. başlayan fiyatlarla. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne güzel bayağı kalabalığız. Yaz bitti, tabii herkes doluşmuş. Yaz demişken, sizden iyi olmasın bizim kangal bir arkadaş var. Bir baktım sahilde böyle sere serpe yatmış. Sahibi de sandal. Ölüyorum bak, geberiyorum. O kadar seviyorum ki o şakaya siz de hemen dijital operatörden gülümse katılın. Gülümse. Gülüşünüzle algılasın. Ne kadar çok gülerseniz ilk dostlarınızın havalarına o kadar katkınız olsun. إلا أخذها من عندك. إلا أخذها من عندك. Soyalı güldük. Yepyeni Burger King Kral إلا أخذها من عندك. gibiye kral gibi doğ. Patatesli tereyağı ekmeği, arasında soğanları sarımsak. Amat ya. Peyniri ve doyurucu etiyle Burger King Kral Burger. Amat. Hadi. 17.90. Hadi. Kral fiyat. إلا أخذها. إذا أخذها. يا ما راح أخذها. مالتي هاي. هذا ما يصير هيك. مالتي إلا أخذها. مالتي إلا أخذها من عندك. إلا أخذها من عندك. إلا أخذها من عندك. Her şey çok ucuz. Yerli muz çok ucuz. إلا أخذها من عندك. Sadece 7 lira 99 kuruş. إلا أخذها من عندك. Çay mı kahve mi? Ekmek. Efendim? Sakin ben yola olan söylüyorum.